actele așa și în facultate și toate procesările. Ulterior și-a mai adăugat un sufix, șugariu, deci l-a îmbunătățit și romanizându-l. Takže tým, že vlastne ho nazvali Šugár, tak keď sa to celé skončilo, on si tam pridal ešte IU, aby to bolo ako rumunské, Šugariu, lebo on už mal všetky doklady aj na vysokej škole, všade on už bol Šugariu a nemohol sa vrátiť k tomuto menu. Și au fost 6 copii, unii care s-au născut în regimul austro-ungar s-au numit direct Šugar. Boli 6 detí, ktorí sa narodili v tom režime Stredo-Uhorska, mali meno Šugár. Și unii au rămas soreani. A ostatní ostali Sorianu. Že záleží, kedy sa narodili. Že tam nemohli si oni dať to meno, ale to im bolo ako din aceiași părinți. Áno, z tých istých rodín mali iné mená. Și asta e din, spune, de acolo de unde am venit noi. No a vlastne tento Sorianu Ioan, to je ten Šugariu a on sa vlastne narodil v našej obci. Tam žil, aj tam má vlastný dom, rodičovský dom, ktorý je vlastne teraz múzeum. Aha. Și are cărți publicate și are licențiat în filologie. Aj básnický, hej, zbierok, nejaký básnický zbierok. Písal básničky. Na București, în capitală, Dokoniec, on vlastne potom od nás odišiel študovať do București a tam pôsobil. A făcut și Academie Militară, ceva studii la Ploiești, tot așa militare de grade. A tiež študovali ako aj v rámci vojska, takže aj kvôli tomu nebol obyčajný vojak, ale už mal väčšie. După stagiul militar a fost concentrat de 5 ori. A potom, keď skončil voječinu, 5 krát bol na vojne. Și ce n-am spus niciunea din ceilalți, dar unii nu mai știu din documentele inițiale, s-a căsătorit cu o studentă la farmacie de vremea. A vlastne on sa potom oženil s jednou lekárkou. Și suma zilelor concubinajul, căsătoriei lor, sunt 6 săptămâni. A oni boli spolu, žili spolu 6 týždňov. Pentru că între două concentrări stătea acasă 2 zile, 5, 7. Lebo ako oni boli dlhší zobrané, ale 2 týždne boli spolu. Lebo on bol doma medzi tým, ako ho brali na vojnu týždeň, 2 a znovu odišiel na dlhé obdobie, znovu sa vrátil. Și s-a căsătorit înainte de o concentrare și căsătoria lor a durat mai mulți ani, dar au fost 6 săptămâni sumă de zi. Vlastne oni viac rokov boli spolu, ako zobratí, ale celkovo boli fyzicky spolu 6 týždňov. Pekne. A ona potom ostala doamna nevydatá. are 90 de ani și trăiește Ona teraz má 90 rokov. Germania. Žije v Nemecku. Áno. Și ea se ocupă de memoria lui și îi publică cărți și ținem legătura. A ona vlastne sa o to celé stará. Ona keď je už takto staršia, tak ona mi odovzdala mne. Jeho materiál spolupracujeme, ako ja sa hlavne venujem tomu. Și pentru care vârsta care o are ne-a dat toată documentația de care dispune. A kvôli tomu, že už má tento vek, tak ona nám posunula všetky informácie, všetko, aby my sme celú agendu, aby ste v tom pokračovali. Și are câteva volume publicate. A má vydané viac S-a ocupat și de, a fost publicist în ziare, a făcut și critică literară. Vlastne aj bol aj spisovateľ, aj publikoval články, aj robil literatúru. Poezii. Áno, básničky. Are vreo 7 ramuri în care s-a dedicat. Mal 7 oblastí, kde bola. Și în tranșee pe front a scris un rând și a mers mai departe. A vlastne takto fungovalo, že aj keď bol na vojne, aj počas vojny jemu napadla myšlienka, on si to napísal a potom utekali ďalej. Znovu si niečo napísal a tak. Are un jurnal foarte interesant din toate A má veľmi zaujímavý denník, kde si písal všetko, kde bol, ako sa to vlastne odohrávalo. Ultima scrisoare din 31 ianuarie. A posledné písmo bolo odoslané z Tisovca 31. januára. Rânduri în jurnal tot din 31 ianuarie și din decozit 27, 29, 30, 31. Tam aj v denníku 27, 28, 30, 31 napísané každý deň. Áno. De aici din zona dumneavoastră, deci tu z vašej oblasti, ako medzi Tisovec a Breznom. Așa, și a murit în 1 februarie. A 1. februára padol v Brezne a odvtedy tam už nevíš napísané. Zaujímavé. Krásne, interesantné.